untuk mencari kebaikan untuk menggapai surganya Allah yang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang besarnya surga itu adalah langit dan bumi bagi orang-orang yang mutakin. Ya, mutakin ini secara bahasa adalah melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi atau tidak menjalankan segala larangannya. Ya. Siapa dia? Mutakin di sini dia dijabarkan al-Qur'an adalah allazina yunfiqu fis-sarra'i wad-dharra. Orang-orang yang menginfakkan, ya, menafkahkan hartanya pada masa senang maupun masa tidak senang, atau masa sulit atau masa tidak sulit.